Ka YouTube channel in ra lengtu u le nau nan zaten nan kutnem ka lo kai si. Tuihsun ah miphun lungrualnak le ṭhansonak lam hoi thu kan pehsal ding i, a pakhatnak ah lungrualnak le ṭhansonak kan neih theinak dingah Falam thuam tiin phunhnam thuam pakhat lawng rori nei thei sehla timi a thupit zia kan rel zo i, a pahnihnak ah hrinnam fatete a um khawmmi kan si i, cumi hrinnam fate a khua le a hrinnam te lawng focus sawn loin Falam pumhuap sawn focus in ṭuanvo lak thiam sehla, ṭangtlang sehla, ṭuan khawm sehla ti kha kan ruah zo i, tuihsun ahcun miphun a damnak dingah, a ṭhansonak dingah le lungrualnak ding hrang a thupi zetmi calai sunsak le ngaihsak kilkhawi thu thawi pehpar aw in thazaang kan la khawm ding si. I miphun picang le miphun u pawl kan zoh tikah thu le hla ah, calai ah khi nasa tukin ziangkim hi an rak nei ṭhepṭhep. I kan miphun ṭhansonak le lungrualnak khal hi calai hin suahpi hram seh ti hi kei ka saduhthah a si i, kan calai hi kanmah in kan sunsak lo, kanmah in kan ngaihsak lo, kanmah in kan kilkhawi lo, kanmah in kan hmang lo, kanmah in kan ngan lo a si le, zawi miphun hmanin zohman in an sunsak lo ding. Kanmah rori in kan sunsak, kan ngaihsak le kan kilkhawi a si len kan calai hi a dam a sau ding i, kan calai hi a ṭhangso ding si. Cumi hrangah ṭhahnem ngai pam sin pong ti bangin kan nu le pa tamtak in hruaitu hmaisa pawl theitawk in kan calai le kan miphun lungrualnak dingah hma an rak la nain, a liamciami kum 4 kum 5 ihsi thokin nasa takin au le awi si pehpar aw in siseh, a pawl zawng in siseh, nasa takin kan calai ah ṭhenṭhek awknak a rung um hi ka ruat rero i riahsiat za ngaingai a si. Amah lawngte cu cumi cu a netnak a si hrih lo tiin ka ruat. Tuihsun ni ah hi channel a si lo len hi video a rak thlirtu ramsung ramleng i um miphun duhdawttu u le nau kan zate in kan calai hi a kilkip kan ṭhansoter a ṭul. Cui kan calai ṭhansonak dingah dawnkhamtu thil tampi ummi pawl hi kan pahtlang thei khal a ṭul fawn. Cumi ah au le aw thu ka lungawi ngaingai, miphun duhdawttu taktak in thungaithlak i ral aw ding khopkhop i el awknak a tlak in ka hmu lo. Au le aw thu ah hin cohlan awknak tolerance kan neih ṭul si. Tuṭhimnak ah British English a um i American English a um. An cafang kom khal a bang aw lomi tete a um. Labour timi tla khi LABOUR timi le LABOR tiin labour tiin a um i, a pahnih in theih theih a si, cohlan a si, a dik lo, a dik ti i soisel awk ciamco a um lem lo. Ka rel duhmi cu kan calai khalah mi tampi in phun li ong cio cio a si lo len, MTH val cio cio, doctor cio cio tiin amah le sinak rinsan tahratin thiam zet le thei zet in kan ruat aw khal a si ko ding. Cun kan thiam ngaingai khal a si ko ding. Amah lawngte cu cumi hi a thupi bikmi a si lo. Mi pakhat in a thinlung i a veinak, a siaherhnak le midang a hlawm duhmi thu le hla ṭha a ngansuahnak i, au in a ngan maw, aw in a ngan maw, kan calai le kan thu in a ngansuah hrimhrim tikah hin ziang si a message, ziang si a ngan tummi, ziang si a canganmi phel a um ti hi hmuhsak awk thiam kan tum a si le, au le aw cafang te men ah miphun duhdawttu, mi pitling pakhat, hruaitu pakhat ngiokiah a si lo len ngol ti vek hi cu a pitin thlak lo zet ding ding ka ruat. Curuangah kan calai thu ah ngan dan bang lomi tete, hman dan bang lomi tete, kan von ṭong suah thu hmanah aw peng deuh le pai deuh le hman dan kan nei, a khaw ṭong kan nei, a tlang ṭong deuh kan nei, a bialkulh deuh ṭong kan nei. Asinain hi pawl hmuahhmuah hi nannih kannih ti awk hi a ṭul lem lo. Pathian in kan danglamnak tete, kan ṭuan i mankhunnak tete tiin in pekmi a si. A thupi bikmi cu ziang ti vekin ca kan ṭong in kan calai in min a ngan a si len, cohlan ding, pom ding, lungput kaupi nei in, e, hi thu cu a va ṭha ve tiin a nganmi phen i a tumtahmi a thu kha theihfeng kan tum ding. Himi zawn ah calai ah kan cak a si len kan miphun cu lungrualnak ah, ṭhansohnak ah kan feh tengteng ding. Amah lawngte cu kan ralrin a ṭul zetmi le hi zawn ah kan fimkhur a ṭulmi cu minung pumpak personal attack hrimhrim kan nei lo ding. Mi pakhat in thu le hla a ngan tikah ziang thu si a ngan, ziang thu si a rel timi theih kan tum ding i, amah pa, a nu, amah nu tiin personal attack hrimhrim kha kan Laimi hin kan fehsan a cu thlang ka thei. Ca ngan thei taktak kan pale pawl tampi an um, ziang ruangah so ca an ngan ding zat an ngan lo. A thu zoh loin mi tampi in anmah sawn kha kan khit ciamco, anmah sawn kha kalhthluk kan tum, anmah sawn kha kan dodal ciamco kha ti ding a si lo. Kan pale pawl in ca tampi an ngannak dingah an ngan sun tete in hlawmmi pawl kha i a ṭha zawng a si ahhin cun thazaang kan pe ding, kan lawm ding, kan cohlang ding. Cumi cu miphun lungrualnak hrangah a thupi. Cule ca lai timi a thupi tuk lawmmam. Keimah i pumpak ah tla hi cun Bible hi leilung tlunah ka duh bikmi a si i cabu. Cumi cu lei le van huap hlawhtlinnak thuthup cabu umsun a nungmi Pathian ṭongkam khal a si i, cule ka duh lawng si loin midang khal Bible a ngaina a duhtu pawl tisual ka thei dah lo. Bible cun kan phu lomi hlawhtlinnak, malsawmnak tiang in pe in in thlen a si. Cu lawng si loin von sim bet ka duhmi cu cabu ṭha khal hi kan hrangah a thupi ngaingai. Ka pumpak nunnak ah Bible sangtu i in thlengtu cabu ṭha tampi ummi lakah Ben Carson i cabu tla hi ka no lai caan ah ka rak ṭul zet caan ah cumi cu ka rak siar ngah, ka rak bih ngah, ka rak kau ngah i ka nun tampi hi i thleng. I ca hi cabu in siseh, printed media in siseh, asilole online media lam in siseh, pakhat khat tulai san ah information kan pek awknak ṭha bik khal a si ruangah amah lawngte cu kan ngan hi ralrin a ṭul. Thudik kan sim awk hmanah duhdawtnak thawi kan sim awk lo cun thudik khi maw cohlan a theih lo. Mi pakhat khat khi nautatnak thawn, hmuhsuamnak ṭong thawn ti sukso in thudik rori va si maw a lo cohlang lo ding. Amah lawngte cu cui na simmi thotho kha duhdawtnak thawn, zaangfahnak thawn, lainatnak le duhsaknak thawn na sim a si le a cohlang ding. Ti vekin i online par i ca kan ngan khalah hin a si lo len ca pakhat khat kan ngan suah tikah kan ngan suah dan timi kha thupi tuk. Ziangmi lungput kan nganmi phen ah a um timi kha a thupi ngaingai. Curuangah lungrualnak, cohlan awknak kan ca lai khalah hin kan neih a cu in ka hmu. Cu lo si len cangantu hi kan Falam pumhuap in kan mal ngaingai. Tu ṭhimnak ah Pathian thu lam hi cu Pathian zaangfahnak zar a ngantu mal tete kan um ve phah. Amah lawngte cu himi ka dunglam i ka cabu, ka library te ka ti ke. Himi a khat thluh zat hmanh i kan Falam kutsuak cabu hi pahnih si loin pakhat pakhat ten la sehla a um thluh kei maw aw ti hi cu tluk fang lawng kan si lai Falam hi. Dodal aw tham kan um lo rawlaw, cu ruangah ca a ngan thei pohpoh in an ngan ngan suah cun kan khua le ram a thleng a si len fang 10, 20, 30, 40 lei tengteng ding, siar khal siar tengteng ding ti hi au le aw lo le zawi suahmi a si tiah khan kha i kan buai ding a si lo. Ziang ruangah ti le cabu ṭha i piang hin i cabu ṭha hmuahhmuah hin a famkim thluh ti a um thei lo. Tlin lonak khat lam zong kan zoh si len a famkim lomi a um thotho. Doctor ziang tluk mithiam khal in ngan seh a famkim thluh ti a um thei lo. Cun mi aa te in a rak ngan khal a si le a thinlung i a khatmi a cabu rori tiang i ron ngan suak timi cu ṭhathnemnak a si lo len ṭhatnak zawnte a um thotho. Curuangah kan cabu ngan suai ummi pohpoh khal miphun duhdawtnak thaw in culen kan lei ding. Cule keimah i hmuh dan rengreng ah hin hruaitu pakhat leader a simi cu mai inn le lo te kan nei a si hin cun hruaitu pakhat ka si ti aw cin cun kan ṭong i cabu siseh, Mirang cabu ṭha seh, a inn ah a ret tengteng ding ti hi ka lungput le ka hmuh dan a si. A ret na na cun a siar khal a siar ding a ṭul caan ah tiin online hi a ṭha tuk nain online lawng si loin kha mai inn rori ah khal cabu ngai nain cabu kan siar in cabu kan neih ṭul. Culen a leng khal ah hin hi cu vek thotho in. Curuangah ca lai ah hin thungaithlak in tu ṭhimnak ah sumdawnnak lam tla, hlawhtlinnak lam tla, cuih si in engineering lam tla, IT lam tla, cabu kan nei mal ngaingai, music lam tla kan neihmi sun Pathian thu a si i, tiin thuanthu roling zawng in siseh, a biazai lam in siseh, nun thuleng lam in siseh, cabu hi kan nei mal ngaingai. Tuisun ni ah miphun lungrualnak le ṭhansonak kan neihnak dingah hin cun nannih kannih ti zianghman um nawn loin cabu ṭha a suah theinak dingah thazaang kan pe aw ding, kan leisak aw ding, kan sunsak aw ding. Kan cabu, kan ca lai in kan mi le sa in cia ne a si len kan siar tam i kan nunnak ah a lut tam a si le cumi in miphun duhdawtnak khal a hring ding, lungrualnak khal a suahpi ding. Ziang ruangah kan Laimi tampi kan cang sual ṭheu ti si len information timi Thu ṭha, hla ṭha hlawm awknak hi thupi tuk lawmmam. Kan theih lo mi ah, kan theih lo na cun ti sual ding kha si mei. Curuangah thu ṭha, hla ṭha ngansuah cabu in siseh, online in siseh, kan seher awk mi hi i kan ngansuak ding, kan simsuak ding. Culen cumi i kan simsuah ngansuah tikah ziang si a sim tum mi ti hi kaihfeng kan tum ding. Curuangah a pathumnak tuisun ni ah thupi zet i ramsung ramleng um miphun duhdawttu pawl in kan ruah dingah ka duhmi cu kan calai hi kan sunsak a cu a si. Kan calai hi kan kilkhawi a cu i kan calai hi kan uar le kan ngainat a ṭul. Cumi cu ziangtin maw, cabu a suahtu in an suahmi paohpaoh thazaang pen kan lei ding, kan sumpai rori khal kan suah ding. Cu lawng hman si lo, kanmah khal in kan ngan ding, kan ṭongte rori in tiin thu ṭha hla ṭha kan mi le sa hnenah kan hlawm ding. Hi kan calai ah pahnih khat kan sim dan, kan ngan dan, kan phuan dan a bang aw lo khal si len, khat le khat kan cohlang, kan pom aw, kan sawmdawl aw si len, pakhat i kan thil ti theimi hman tum tak a si ahhin cun miphun pumhuap in kan ṭangrual a si len mi tampi hrangah thluasuah a burpi in kan si thei a si. Curuangah kan calai kan sunsak sinsin kei uh, kan duh deuhdeuh kei uh, kan ngan deuhdeuh kei uh, kan sim deuhdeuh kei uh ti kha tuisun ni ah miphun lungrualnak le ṭhansohnak hrangah a pathumnak kan hlawm awk duhmi sehla, thinsau tein a thlirtu u le nau nan zate hnenah lungawinak tumpi ka nei si. Ka lungawi.